sa asabo napaeken na pusaksan rimat mo mangte ray-ray dito'y puso amal-mal ka siya kay bituin amang liweng-liweng di tatayap ni tangata na siya kumantayin ka tiniweng naatap ka bituin di mo tagipain kaya riga di may sa asabo napaeken na pusaksan rimat mo mangter ray-ray dito'y puso amal-malday siya kay bituin amang liweng-liweng di tatayap no siyang mantayin ka tiliwen naatap pa bituin di mo tagipain anay anay to'y suso anay anay to'y rikna kulibot sinagababa ket di patay kunsa ket di patay kunsa isem mapakabiyaga agmurmuray dagito'y mata ket isut makaangkas ang liwliwat to'y kaungga isem maduti sawen na ada isem mamagagura ada isem maray awen na ka ken isem pamanggustuken ka uray ada amin kanyang arigan uray penuag pupong ututak uray penuag paspasok nudak luwas manakrik-nak mapagmaya isem umisem ka man biyak ko lawlawag ka man to'y barukong ko ta isem mo isut mangay ayo itin puso na mo dilim mo murmuray dagito'y mata ket isut makaangas ang liwliwat to'y kaungga isem maduti sawen na ada isem mamagagura ada isem maray awen na ka kinisem pamanggustuken ka uray ada amin kanyang arigan uray penuang pupung tutak uray penuang pasmasok nudak luwas manakrik-nak mapagmaya isem umisem ka man biyak ko lawlawag ka man ti barukong ko na isem mo isut mangay ayo di ti puso napno dilim do isem umisem ka man biyak ko lawlawag ka man to'y barukong ko na isem mo isut mangay ayo di ti puso napno
pagdarimat kit madadae kit no madadae dilipnos adin ton sumobli ket itisan tak na agkuri batengen ket di nagmula ay asi ayen kastati kaya higan di nilalaeng abalasan di mo liwayan ket di mo metsardayan at hari patuen kinaiwanan kaya higan di nilalaeng abalasan di mo liwayan ket di mo metsardayan at hari patuen kinaiwanan di mo liwayan ket di mo metsardayan at hari patuen kinaiwanan. Dayunen kanto itisinamay tultuluten kanto tinaluman ay pagamuanen ingkang mailipan anay puso anay anay na sa ng utla-unan kaniyak na panaran kakasiyang ama igasay apaman nga ingkanto makaturo iyapong kunto tarupang daytoy brief ko tapno di nakakagaten tila muket maimas muntut maturo anay pusot anay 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 sa na utla-unay ike kaniyak na panaranay kakasiyang ama itasay nagmayat nga isa lang nga mawan mo ti sumala ay nagaya magsalsala di dyan oray daladuan anay